Durus-durus medal Palungguh Pusiparta. Adi katon prakan saya. Inggih titiang, titiang. Wah. Gombel. Titiang, titiang. Ia teka-tekanin Sokir Kalangan. Titiang, Gusti Patih, titiang. Tolong, tolong, tolong. Sampun, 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 sampun. Apa katon nénten sampun jelas sira Krian Patih. Ri kawéntenan titiang ngetuana kawéntenan Palungguh Gusti Patih angob titiang. Mawibawa, prabawa, abinawa. Ya. Loh, kena cedan-cedan itu. Aduh, jajane tiang maring dija nika yan gantos punah titiang. Iya, name tak kena maring kangan swarga kaya siapa, swarga. Maring swarga waluya kadian Indra. Sang Hyang Indra. Hyang Indra pinaka ratuning prang. Mawibawa. Abinawa. Abinawa. Patut. Ayo muji-muji sraga. Wadah bakti di jalan Gusti Patih. Ya. Ya. Iya, name tak kena mari mana di kanan langit segara kaya siapa tuaja. Iya, lelah ring tengah segara Palungguh Gusti Patih sakadi Ida Sang Hyang Baruna. Sang Hyang Baruna pinaka wasa-wasi maring tengah segara. Patut, patut, sayuwakti. Oh, ai pisan, punya. Mawibawa. Mawibawa. Ayo muji-muji. Sayuwakti, oh, dalam Palungguh Gusti Patih. Oh, tiang abinawa. Iya, tuli kapan sih? Wah, tiang Ya. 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 Oh, tangiang, tangiang. Oh, itu, oh, itu. Iya, iya, iya. Titiang. Wasa Durando, wasa Durando. Waduh, semua, waduh, semua, waduh, semua. Duran, semua, Duran. Ayo, tunane variaknya. Titiang sampun séda, ngiring pamargin bangun. Segera. niku, niku, niku. Kakang Mang, Kakang Mang. Oh, cetu. Durando. Oh, cetu. Lélé. Durando. Jangan marah. Oh, semawa, semawa. Udah semawa. Oh, iya, tenang nih, variat. Udah, kawan, lihat yang Inggih Ratu, Ratu Gusti Patih. Sugra titiang minakadi kawéntenan panekan makatiga. Tangkil rénjang Ratu Hyang Gusti Patih menawi ta wénten tel pawecana durus-durus icayang titiang panekan makatiga. Wah, kumpali terakan kumah kesedi. Karengan lah, dah lu. Titiang, titiang, Gusti Patih, titiang. Oh, tiang kaduh, iya, dekat di kandang mas tak. Napi sané mahawenan sapunika? Mapan makuéh kasmalaning jagat. Hanu wong rare katibén gering kacacar. Iya, waduh, né madan nak cerik bayi, kena né madan penyakit cacar. Sahananing wong rare padem ilang tanpa sangkal. Ada masih mati, kéto masih ada ané ilang. Mangkana juga hana wong pawisi mabot karuan. Ada lantas ané madan warak karuron, kaguguran ada kanti. Iya, iya, teka makengar. Suksekali kanangan te uredaya. Ida mahwinan sedih kadi rasa kayun dané Gusti Patih. Iya, nah sapunika kawéntenan aab jagat Palungguh Gusti. Napi sané ngamargiang Palungguh Gusti? Sida mawali waras jagat mriki ring Kediri. Mangké hana lingsir Maharaja. Inggih. Raja natahaning jagat Kediri Raja. Natanan wani sira Prabu Jayabaya. Wénten sang nata ratu riki ring jagat Kediri Raja, sugra titiang Ida maparab Prabu Jayabaya. Lamakana séda ing ulun, anilikaken marikanang sepasaraku. Mangdané kawéntenan Palungguh Gusti Patih mangkin nureksa minakadi kawéntenan jagat. Masa selaku. Nggih. Raja. Iya, inggih, iya. Lamakana natan suwi kanang paham. Enak. Waduh, kau. Pang sing liu, pang sing liu, raos jalan. Iring kan dadi Gusti Patih. Nyelah mun titiang ngiring kadi kayun Palungguh Gusti Patih. Durus mamarga Palungguh Gusti. Waduh, tamiang begitu. Betul lumampah sira. Ah, iring, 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 Gusti Patih, banggiang titiang. Ngiring minakadi pamargi Palungguh Gusti. Yan sampun wantah Palungguh Gusti Patih. Jagat sira malih. Ayo tunani pariyatna. Tuna pariyatna. Tuturi, tuturi lampah sira tuan. Terus, terus. Sigra, sigra. Saja, saja. Terus masandekan sapunapi? Soal rumangsa sampun prapta mari manut kanang pasaran. Tadi Ratu sampun pekan niki. Bener. Itu Ratu. Jahat pamargin Gusti Patih. Wantian mangan-angan. Mangan-angan sira Rakryan Patih. Tapi yang kayun Palungguh Gusti Patih. Dadi itu mari wonten di kanang Pasar Agung Sunia luwih kayu. Iya. Tadi sepi pekan ya. Pekan apa sepi? Iya bener nih, ani madan semua baru sepi. Pekan rame harusnya. Mabener, mabener luwih kadi saturan sira Maharaja. Mapan hanegri mari kanang jagat raya. Iki mawinan kadi baos Ida Sang Prabu. Saja mula kana madan gumi. Gering. Raga. Ya. Lah enak mangke begitu. Anyilekaken seselah mari wonten di kanang wewidangan pasaran. Inggih, Bang Yang, tiang nyelah Palungguh Gusti Patih. Mriko. Nggih. Ya, tiang samangkane nak siki-siki. Nggih, nggih. Tiang nyelah niki. Terus, terus, terus. Terus. Mangdane puniki jagate mawali paripurna.